Manifiesto. Hablo por mi diferencia. En Loco Afán, Crónicas de Sidario. Parte 3. El mismo Loco Afán. Uf, y ahora los discursos. No soy Pasolini pidiendo explicaciones. No soy Ginsberg, expulsado de Cuba. No soy un marica disfrazado de poeta. No necesito disfraz. Aquí está mi cara. Hablo por mi diferencia. Defiendo lo que soy. Y no soy tan raro. Me apesta la injusticia. Y sospecho de esta cueca democrática. Pero no me hable del proletariado. Porque ser pobre y maricón es peor. Hay que ser ácido para soportarlo. Es darle un rodeo a los machitos de la esquina. Es un padre que te odia, porque al hijo se le dobla la patita. Es tener una madre de manos tajeadas por el cloro, envejecidas de limpieza, acunándote de enfermo por las malas costumbres, por la mala suerte, como la dictadura, peor que la dictadura, porque la dictadura pasa y viene la democracia. Y detrásito el socialismo. Y entonces, ¿qué harán con nosotros, compañeros? ¿Nos amarrarán de las trenzas en fardos con destino a un sidario cubano? ¿Nos meterán en algún tren de ninguna parte? Como en el barco del general Ibáñez, donde aprendimos a nadar, pero ninguno llegó a la costa. Por eso Valparaíso apagó sus luces rojas. Por eso las casas de Caramba le brindaron una lágrima negra a los colizas comidos por las jaivas. Ese año que la Comisión de Derechos Humanos no recuerda. Por eso, compañero, le pregunto, ¿existe aún el tren siberiano de la propaganda reaccionaria? Ese tren que pasa por sus pupilas cuando mi voz se pone demasiado dulce. ¿Y usted? ¿Qué hará con ese recuerdo de niños pajeándonos y esas cosas en las vacaciones de Cartagena? ¿El futuro será en blanco y negro? ¿El tiempo en noche y día laboral sin ambigüedades? ¿No habrá un maricón en alguna esquina desequilibrando el futuro de su hombre nuevo? ¿Van a dejarnos bordar de pájaros las banderas de la patria grande? El fusil se lo dejo a usted, que tiene la sangre fría. Y no es miedo. El miedo se me fue pasando de atajar cuchillos en los sótanos sexuales donde anduve. Y no se sienta agredido si le hablo de estas cosas y le miro el bulto. No soy hipócrita. ¿Acaso las tetas de una mujer no lo hacen bajar la vista? ¿No cree usted que solos en la sierra algo se nos iba a ocurrir? Aunque después me odie por corromper su moral revolucionaria. ¿Tiene miedo de que se homosexualice la vida? Y no hablo de meterlo y sacarlo y sacarlo y meterlo solamente. Hablo de ternura, compañero. Usted no sabe cómo cuesta encontrar el amor en estas condiciones. Usted no sabe qué es cargar con esta lepra. La gente guarda de las distancias. La gente comprende y dice, es marica pero escribe bien. Es marica pero es buen amigo. Súper buena onda. Yo no soy buena. Yo acepto al mundo sin pedirle esa buena onda. Pero igual se ríen. Tengo cicatrices de risas en la espalda. ¿Usted cree que pienso con el poto? Y que al primer parrillazo de la CNI lo iba a soltar todo. No sabe que la hombría nunca la aprendí en los cuarteles. Mi hombría me la enseñó la noche, detrás de un poste. Esa hombría de la que usted se jacta, se la metieron en el regimiento. Un milico asesino de esos que aún están en el poder. Mi hombría no la recibí del partido, porque me rechazaron con risitas muchas veces. Mi hombría la aprendí participando en la dura de esos años. Y se rieron de mi voz amariconada, gritando, ¡iba a caer, iba a caer! Y aunque usted grita como hombre, no ha conseguido que se vaya. Mi hombría fue la mordaza, no fue ir al estadio,
y agarrarme a combos por el Colo-Colo. El fútbol es otra homosexualidad tapada, como el box, la política y el vino. Mi hombría fue morderme las burlas, comer rabia para no matar a todo el mundo. Mi hombría es aceptarme diferente. Ser cobarde es mucho más duro. Yo no pongo la otra mejilla. Pongo el culo, compañero. Y esa es mi venganza. Mi hombría espera paciente que los machos se hagan viejos, porque a esta altura del partido, la izquierda tranza su culo lacio en el Parlamento. Mi hombría fue difícil. Por eso a este tren no me subo, sin saber dónde va. Yo no voy a cambiar por el marxismo, que me rechazó tantas veces. No necesito cambiar, soy más subversivo que usted. No voy a cambiar solamente porque los pobres y los ricos, a otro perro con ese hueso. Tampoco porque el capitalismo es injusto. En Nueva York los maricas se besan en la calle. Pero esa parte se la dejo a usted que tanto le interesa, que la revolución no se pudra del todo. A usted le doy este mensaje, y no es por mí. Yo estoy viejo. Y su utopía es para las generaciones futuras. Hay tantos niños que van a nacer con una alita rota. Y yo quiero que vuelen, compañero. Que su revolución les dé un pedazo de cielo rojo para que puedan volar. El proyecto Nombres, un mapa sentimental. El proyecto Nombres o Quilt, paño o tejido, es una empresa que, como muchas otras, se inscribe en las ondas enlutadas que se expanden por las víctimas del SIDA. Familiares, parejas o amigos testimonian a modo de cartas artesanales la memoria en punto de cruz sobre la ropa del fallecido. Tales marcaciones de nombres en la ropa remiten a un cierto cuidado de manos maternas que bordan los uniformes del colegio, los pañuelos, los guardapolvos, las camisas, para que no se extravíen, para que no se confundan en el largo viaje que emprende el deudo sidado. Una trama que se inició en 1987 en Estados Unidos, cuando el primer pariente se propuso confeccionar la arpillera del epitafio con las prendas del recuerdo, con las babas hiladas, la supuración. Los quilts se van multiplicando casi paralelamente con la epidemia, hasta conformar un gran mapa de sudarios que fue expuesto en Washington frente a la Casa Blanca como enorme pista de despegue al otro mundo. Un aeropuerto alfombrado de prendas personales que en su último aliento se transforman en objetos de exhibición rasgados por la ausencia. Ese tapiz monumental, autografiado por Elizabeth Taylor, viaja por el mundo desplegado en sus dobleces. La última noche fileteada por el contagio, la última sexualidad despreocupada, libertina en el desahogo sin condón. Fechas sin nombres se desposan en esta sábana de azahares amargos. Nombres caligrafiados en blondas y cintas, nombres cosidos a la mezclilla que no alcanza a inflar los muslos, tantas veces acariciados, tantas veces estrujados, en que se fueron adelgazando en la compresión de la enfermedad. Marcaciones de letras que se funden en etnias y culturas diversas. Cruces transculturales que se encuentran en el roce de la lija que une esos ajuares. Nombres rutilantes en hilos de oro como Foucault, Hudson, Liberace, Nureyev. Se saludan con el anónimo Luis, anoche no parecía que iba a llover. Michael, no alcancé a decírtelo. Carlos, el tiempo fue un tiempo. Pequeños recados, susurros en pasamanería, postdatas en cursiva alargan el eco del llamado. Nombres sordos, rehilados, redichos,
marcados, repetidos 1000 veces antes del enjuague espumoso que se traga al recibir la noticia. Nombres que se invocan sin referente, nombres que el recuerdo reinventa, pega o cose meticuloso para arrancarlo de la disfunción. Nombres deshilachados en la sumatoria de los Kaposi. Nombres como números sin cuerpo que el estigma almacena en este calendario de fin de siglo. La moda marchita. Al igual que banderas del naufragio, los kilts van marchando el corazón con los restos indumentarios que alguna vez erotizaron el cuerpo del castigo. Así fuera un gran supermarket, un vestuario post-mortem de telas y ropas con poco uso, recicladas como evidencia de la plaga permeada a través de una moda. Una colección de pilchas marchitas por el desinfectante flamean como estandartes luctuosos, como banderas de pérdida, de géneros descoloridos por el sudor bajo la axila, pañuelos derrotados, moteados de lunares al goteo de pústulas y sueros, paños desvaídos donde el color perdió su brillo con el roce clínico. Pareciera que un aura rosa reflotara estos despojos. Un vapor revenido se desprendiera de la camisa a rayas, empalideciendo en los barrotes de las líneas al liberar el pulso vital, así como el short de lycra, fetiche de la moda, acariciado, lamido y expuesto en este manoseo trágico para su contemplación, en ausencia del relleno. Ropa de noche, encamada en lentejuelas, que no se pudo lucir por el peso de las costras doradas. Un buzo deportivo ocupado en una corta carrera, una cesante gimnasia que terminó en desmayo. La bata de seda china para levantarse que desfallece sobre la cama sin poder levantarse. El cuello almidonado, rígido, casi nuevo de la camisa tropical, que llegó de regalo, que la trajeron con tanto cariño para reavivar la palidez, para alegrar un poco la facha con palmeras y frutas, pero fue arruinada por el vómito de sangre. El terno Oscar de la renta que le compró la familia para que el enfermo muriera uniformado, para que en el último adiós pareciera hombre, ahorcado por la corbata italiana, tal como lo soñara el padre, cuando hacía planes de abogado para el hijo que le salió raro. Ese terno como uniforme de colegio, que a la hora del funeral le quedó al cadáver como abrigo. El pijama de raso rojo, que a la pareja gay le gustaba tanto, que siempre se lo ponía después de... cuando tomaban el desayuno mirándose a los ojos, compartiendo el café y las tostadas del apocalipsis. En fin, un vértigo de pasarelas donde caen las pieles sidadas de la moda, un derrumbe de algodones y terciopelos que en su rebaja de luto se convierten en el look agónico, en el look de un postrero desfile donde se traviste la falta con los fragmentos que le encintaron la vida. Un excedente de ropa que después del sepelio aparece por todos lados como si tomara vida propia. Ropas fantasmas escondiéndose, flotando, jugando a camuflarse en el closet con la ropa de los vivos. Y al menor descuido, cuando la puerta del ropero queda entreabierta, aparece una manga o un puño en su manca fantasmagoría. Aparece el traje de domingo listo para salir, contradiciendo su antiguo contenido, que ya no está, que por fin se olvidó, que a pesar del cariño de su recuerdo comenzó a esfumarse, después de tantas noches y noches en desvelo, después de tantas lágrimas, aún se desempeña en reaparecer en la arqueología trapera de sus vestigios. Necrópolis de pieles. Cuadros de telas, lanas y bordados como patchwork de cirugías, como pedazos de injertos, arman este mosaico que reitera la composición de losa morcóreas, pero que invierte el frío de la lápida por el sutil broderí, que amortigua la caligrafía del nombre.
Estos trabajos parecieran un cementerio naif que rescata en su cromatismo estridente los momentos felices, los cumpleaños, los aniversarios, las navidades, la última fiesta sepiada en la foto donde aparece el muerto, ya muerto, adelantadamente muerto por el chispazo del flash. Un vasto museo del SIDA se descompone en restos de pelo y uñas encorvadas que florecen en esos tapices, como nuevas necrópolis que adornan las grietas de la modernidad. Pareciera que en ese país, Estados Unidos, donde todo es seriado, esa fuera la única artesanía sentimental donde estampar los fluidos de esa tragedia. La única gasa, el único tulo brocado que la pasión echó por tierra en el estruendo taquillero de la epidemia. Algo de colorear la muerte une estas cartas con las animitas de Latinoamérica. Un intento barroco de adornar la fatalidad con el festejo colorido pinta triste las flores plásticas, las fotos quemadas de sol, los juguetes y cintas de cumpleaños que palidecen en los nichos de la periferia. Algo en todo esto no permite la intrusión de una ojeada. Algo retorna la visión casi con desagrado. Algo en todo esto encandila los ojos como si vieran un carnaval pagano. Como si este mal gusto, en definitiva, fuera la defensa de cierta intimidad latigada, de cierto territorio vulnerado que se protege como una montonera de recuerdos y fetiches y florcitas y corazones, como homenajes pobres para cubrir el dolor. En Chile, el CEPSS, una entidad de Concepción que trabajaba por la prevención del SIDA, ha impulsado esos trabajos con los familiares de los muertos. Pero acá los materiales son diferentes. Tampoco tienen la espectacularidad del primer mundo. Y nunca los autografiará. ¿Viste? En uno de esos tapices de 1 metro de ancho por 50 centímetros de largo se lee Víctor, por siempre, bordado en lana roja sobre saco de arpillera. Sin duda la primera lectura de ese tapiz lo relaciona con Víctor Jara y su memoria de mártir en dictadura. Otras connotaciones proclaman esas expresiones locales, un cruce político inevitable, las succionan una marca de nombres sidados o desaparecidos, que deletrean sin ecos el mismo desamparo. Las manos que tejen son parecidas, pero una doble sombra semianalfabeta perfila su huella en el tizne de la ortografía. Un dígito de retazos que ponen en acción las morenas extremidades de América Latina para rearmar la pena con los hilos negros de su preñez. Biblia rosa y sin estrellas. La balada del rock homosexual. Seguramente la relación rock y homosexualidad es evidente cuando vemos los videoclips donde Freddie Mercury aparece a todo gas, a toda voz, cantando We Are the Champions. Lástima que es solo una canción, una balada hermosa que intenta configurar un espacio gay en el pesado y agreste mundo rockero. Entonces a Freddie ya se le notaba cierta aureola de fracaso. Ya nunca sería campeón, porque la cinta de su voz estaba cortada a medio show, a medio concierto. La noticia de la estrella sidada remeció los estadios donde la banda gorgoreaba su espectáculo. Había que reconocer entonces que rock, homosexualidad y SIDA se daban la mano. De allí en adelante el grupo Queen pasaría a la enciclopedia rockera, manchando sus páginas con la saliva amarga de la epidemia. No era el primero, tampoco el último, pero su famosa muerte abriría la cortina sodomita del rock concert. Cuando Ney Matogrosso, la loca más fulgurante del gay carioca, inauguró el primer Rock in Rio, pareció establecerse un precedente. La homosexualidad tenía un lugar en la estridencia musical, sobre todo aquí en América Latina, en el primer evento mundial de la música rockera después de Woodstock. Pero al correr el espectáculo, las alas de murciélago
Las orejas de Ney parecían no escuchar las pifias y los gritos de desagrado de los heavy metal, asqueados por la operática flauta de la bicha. Más de cabaret travesti que de rock concert. Más de Dama de las Camelias que de Jimi Hendrix. Seguramente Brasil equivocó su carta de presentación al poner su mejilla gay, la pluma dorada de los turistas a competir con los cueros negros y llamaradas de azufre de los machos rockeros. Aún así, la garganta plateada de Ney quebró la cartelera de estrellas previsible y años más tarde se duplicó cuando Nina Hagen entró al escenario de Barra de Tijuca enarbolando la mancha triunfal de Aida. Para la histriónica nórdica no hubo pifias. Los pesados sudacas se tragaron la performance sublimados por la valquiria. Los mismos que antes escupieron la saudade nostálgica de Ney. 2 décadas atrás, Andy Warhol, improvisado por el Delirium Music, creyó delinear cierta poética homosexual en Experimento Velvet Underground, un sello musical en el escalofrío púrpura de los 60. Su figura central, el enigmático Lou Reed, y su fantasmagórica corte. Lou había nacido en 1944 en los pantanos de Long Island, y desde allí, bordeando la espesa niebla neoyorquina, imaginó su lunática travesía por el metro de Terciopelo. El nombre lo recogió de una novela pornográfica de gran éxito en el círculo underground. Una historia de días felices y bacanales de LSD al interior del esfínter subterráneo de Nueva York. Eran los inicios del K-Power, las proclamas reivindicativas de Stonewall, las marchas políticas y las revoluciones sexuales. Todo ese polen hippie flotando en el aire. Todas esas emancipadas causas que más tarde serían abortadas por el pistilo violáceo de la flor de mayo. Pétalos y estambres que el mismo repudiado sistema pondría en su tumba. Desde entonces, los cultores del gay rock y del glam rock como Lou Reed, su amigo David Bowie, Mark Bolan y otros pasaron a la iconografía nostálgica del espectáculo, sin poder demarcar una poética homosexual subversiva al interior del código macho rockero, dejando solamente para el recuerdo la sombra andrógina de aquella escena. Un imaginario intersexual que, al ser estallado por el mercado, se convirtió en la receta del éxito, en seducción de marketing para los millones de fanáticos que descargan los voltios a través de la contorsión calentona del ídolo. Una forma de anular esos primeros trazos de homosexualidad en el rock fue la masificación de su montaje, el plagio retocado de una diferencia minoritaria, la articulación de un travestismo macho a través del maquillaje, pura pintura, puro make-up de reventa que explotó en el grupo Kiss con sus besos de rouge violados por la penetración del clavijero. Puro amariconamiento teatral para llenar el deseo estruendoso de los fans. Pura pose sodomita de Mick Jagger, succionando el micrófono como un pene. Solo electricidad a pilas para un Robert Plant agotado de subir la escalera al cielo con la culebra arrugada bajo el jean. Puras lenguas fálicas en el desborde del argot rockero que puso a la venta al mercado, como si la música fuera la excusa para escenificar una erótica bisexual para todo consumidor. Una erótica del videoclip que suplantó los acordes, la técnica acústica que sepultó el sonido con el agotamiento infinito de posibilidades. Entonces, solo queda la imagen, la propulsión del cuerpo mecánico musicalizado por el temblor de la retina. Un cuerpo homosexualizado por la transacción de la demanda. Un Michael Jackson que se la juega al Peter Pan. Todo el mundo sabe que se le quiebra la colisa en su danza acrobático, pero él no lo admite y se casa con la hija de Presley para seguir el engaño transexual de la farándula. También el dulce Boy George, jugándose la geisha inglesa con su mejor apropiamiento del código posmoderno, para después retomar el terno y la corbata. Muchos gestos, mucha caricatura, mucho desgaste del módulo andrógino en la superventa de su estafa. Y al final,
Poco y nada de homosexual como discurso infractor en la música popular. Apenas chismes, cotorreos de farándulas, que se dice que se habla de, que se le vio en esa disco gay, aparece con un tipo raro en esa foto en la revista Caras. Mucho de propaganda utilizando la máscara de la bisexualidad. Esa vieja trampa del mundo estelar también es un cliché, una apuesta de marketing, más allá de esta doble militancia sea verdadera. Así, el rastro marcado difusamente en los años 60 se pierde en la pérdida. Se diluye en la parodia homosexual utilizada por el mercado rockero que asfixia el deseo con su catarsis de éxtasis colectivos. Quizás nunca hubo rastro, más bien algunos tics que sucumbieron bajo las cadenas y metales de la institución rockera ligada a lo masculino. Más bien bajo la erección de la guitarra eléctrica como un pene musical penetrando los oídos. Desplazamiento de la guitarra española, curvilínea y mujer, más sensual, menos agresiva que la guitarra eléctrica. Una estilización en vértices agudos del instrumento original, más activa, más punzante como discurso de rebeldía. Casi un arma, una metralla musiquera, como desacato frente al sistema disciplinario con que el poder anulaba la fiebre juvenil. Una estrategia fallida para enfrentar al poder con sus mismos signos, con los mismos cuadros de choque, que en el rock se llaman bandas, donde se excluye a mujeres y homosexuales, donde una historia de billares y canes motorizados surgieron en el 50. Grupos de esquina y patotas que rivalizaban a tajos la posesión del territorio. Bandas y grupos, patillas, cueros negros, que trazaron una poética del descontento, pero en su metamorfosis juvenil privilegiaron lo masculino como hegemonía de fuerza y violencia. En el mundo homosexual no existen las bandas, tampoco sus agrupamientos casuales tienen esa complicidad de machos, ese compadrazgo que los une al calor de las bolas. Los homosexuales no arman bandas. Sus desplazamientos son más furtivos, más nómadas, por la misma errancia sexual que los desune. A lo más, en los 60, se formaron algunos grupos de pantalla disco como Village People, una camionada de músculos, cadenas, bigotes y bototos que llevaron al extremo la masculinización de lo gay fabricado en Yanquilandia. Uniformes de marineros y policías eyaculaban al compás de In the Navy. Difícilmente su puesta en escena musical, inspirada en los dibujos de Tom de Finland, podía diferenciarse del look agresivo de los machos rockeros. Es más, cuando estuvieron en el Festival de Viña por los 80, nadie supo que esos superhombres eran las estrellas del gay power. Ni siquiera los homosexuales chilenos, que escuchaban su macho, macho man, sin adherir especialmente con esa música. Muchas locas nacionales preferían el look Travolta del trajecito y los vuelos, y bailaban el disco Dance de los Bee Gees por el amariconamiento de las voces. Adoraban a Gloria Gaynor y su Qué alta está la luna o Sobreviviré, pero su delirio, su verdadera diva musical era Donna Summer, sobre todo cuando cantaba Last Dance. Quizás una complicidad latinoamericana no infló mucho al Village People, demasiado brutales con sus uniformes de milic, parece que le rinden tributo al régimen imperante, y con una loca separándose las pestañas. Para América Latina, la bella durmiente de las utopías, un vistazo desde lejos tiñe de rosa su fotocopia de Hit Parade. Más aún para los homosexuales que aún no arman un movimiento continental. Aún así, en Brasil, varias voces interrumpieron en el ranking popular con una balada semidefinida, más jazzista, más bossa nova que rockeros. Tal vez más consecuentes con los ritmos folclóricos y las tradiciones afro que nutren la sangre melódica de ese país.
un set de voces lésbicas y homosexuales que incidieron en la vanguardia musical, verdaderos ídolos de la masa brasileira que conoce a todo gas su preferencia sexual. Y pareciera que este condimento, esta saudade, aumentara el gusto por figuras como Gal Costa, Gilberto Gil, la inolvidable Simón, llorada por todo Brasil, Caetano Veloso y su hermana María Bethânia, gusto de oficinistas para algunos, pero popular con su lesbianismo a toda carátula. Ney Matogrosso, la bicha tornasol de Ipanema, Cayusa, caído en los ramajes del SIDA como otros que ya se rumorea. Ya se dice que Ney está tan triste y tan flaco, ¿no será? De toda Latinoamérica, el país que tiene más tradición rockera es Argentina. Debe ser por su cosmopolitismo y su poca contaminación con la indiada local. El fenómeno rockero prendió bien en ese país que se jacta de tener balcón a Europa. Así, entre los contoneos de Charly García que se dice y desdice, que puede ser porque viva la modernidad y abajo las tradiciones, entre los surrealismos de Fito Páez que interroga el amor después del amor, tal vez pudiera ser, capaz que lo era, y yo no lo sabía, che. Entre toda esta Babilonia del rock porteño, donde el tango macho es un señero para cualquier manifestación musical, surgen en la década 70-80 dos grupos rock marcadamente gays, por la parada colisa de sus vocalistas. Los Abuelos de la Nada, con Miguel Abuelo en malla de seda, y Virus, con Federico Moura, más gótico y new wave. Ciertamente todo Buenos Aires vaciló la fusión pop de esos grupos, sin darle mayor importancia a la evidencia marica de Miguel y Federico. Tampoco sus letras eran suficientemente homosexuales. Más la interpretación, ciertos vientos latinos que adosaron el nombre eléctrico de los temas, cierto vacilón reggae, cierta cadencia trola al poner la voz, al cantar en Taxi Boy, Hotel Savoy y Bailamos, casi ambiguos, nunca tan locas. Aunque Miguel Agüero era un espectáculo, aparte meneando la cola al aullido de sus fans. Parecía que el estadio Obras iba a quedar sin techo al sonar las trompetas de sus 1000 horas. Parecía un pibe, la loca treintona cantando La otra noche te esperé bajo la lluvia 2 horas, 1000 horas como un perro. Después pasaba la piba triste con luego tú llegaste, me miraste y me dijiste, loca, estás mojada, ya no te quiero. Para Federico Moura, en cambio, el estilo cult le quedaba mejor a su loca más controlada, más estetizada por el rigor negro del pop inglés. Ambos eran parte de la familia rockera argentina, y también sus hermanos entraban en la ola rosa que emanaba de las bandas. Se hablaba de los hermanos Abuelo y los hermanos Moura, cuando la visibilidad de Virus y Abuelo se debía a la pose marica de sus vocalistas. Debe ser por la costumbre medio siciliana de los che, que hasta en la vanguardia arman familia. Pocos años duraron esas semirreinas del pop argentino. Las 1000 horas de Miguel se desgranaron rápido en las campanadas del SIDA. Sus algodones negros le asfixiaron la voz y nunca más el estadio Obras tembló bajo la lluvia 2 horas. Fue el primero en desaparecer bajo el estigma del Capocín. Luego le tocó a Federico, que se mantuvo en el escenario casi hasta último minuto. A Chile vino poco antes de morir y fue casi teatral su montaje de Homocida Rock que se vio en la pantalla. Delgado y lineal, como un espíritu que parte, apenas balanceado, como una flama que zigzaguea antes de apagarse. Parecía la escenificación de un chiste cruel, una balada de requiem para el rock homosexual. Y el nombre, Virus, del grupo, se lo llevó a Federico como marca registrada. Pero todavía quedan otros y otras que la enfermedad quizás no ha tocado, como Fernando Noy, más teatrera del under rock que cantante, la princesa de las cloacas porteñas, la amiga de Batato Barea, la loca más señora y puta de Buenos Aires, la que impuso esa representación doméstica del travesti que después le copió Purcell para su programa. Batato,
o la señora Batata, que invirtió el glamour de los tacos y las plumas por las chancletas y los tubos para el pelo. La parodia travesti de la típica ama de casa, la mujer popular que barre la vereda para chismear con la vecina. Un personaje cálido de la barriada porteña. Un homenaje a esa anónima dueña de casa. Un tributo, tal vez, a su madre, que le rindió Batato con su travesti sin brillos. Su travesti semicantante, semiactor, semi de todo. Tan versátil que no pudo resistirse a la última función homosexual del siglo. La última patinada por Santa Fe y Callao. La última vez de ver el último Buenos Aires antes de caer en cama atrizado por la sombra. Pero siguen quedando otras, en este caso la pareja lésbica de Celeste Carballo y Sandra Mianovich, que pegaron un tremendo batatazo con su amor prohibido. Toda Argentina algo sabía. Se rumoreaba que las vieron en la marcha gay, tomadas de la mano, son muy amigas, pero tan amigas que se besan en la boca cuando cantan juntas Soy lo que soy. Entonces vino el escándalo, las declaraciones de amor de Celeste por Sandra, y todo Buenos Aires se enteró que la rockera y la baladista dormían juntos. Hasta la mamá de Sandra apareció en televisión diciendo: es que a las dos les gusta la misma música, las chicas se quieren tanto, che. Así, esta tortilla rock que remeció el ambiente cultural porteño puso un acento en la Biblia rockera que privilegia tanto al sexo fuerte. Tal vez Sandra Mianovich, antes de conocer a Celeste, pasaba por una femme baladista de la canción popular. En cambio, la Carballo, la amiga de todo el hippierío under, la Janis Joplin argentina, la blusera, archi reconocida por su guitarreo psicodélico, la reina del rock rioplatense, que enloquecía la barra de Pendex, que le gritaban: Celeste Joplin, no te mueras nunca. Seguí cantando con ese punch, seguí ensuciándote la voz con ese entrabamiento de laringe enmohecida que le puso el rock macho a la afinada de Woodstock. Ese permiso para que la mujer entrara en el rock, ese desgarro de garganta que tenía la Janis, esa violencia de la mina gritando: para cantar rock hay que cantar con los puños embarrados. Ni tanto, querida. Quizás para América Latina el rock homosexual tome otro nombre que no suene a roca, demasiado áspero para la garganta nutrida. Otro nombre que corrompa la patriarcal estructura de rebeldía que nos dejaron los próceres de los tímpanos sangrantes. Al fin y al cabo estamos naciendo en este lunático fin de siglo, con apenas un murmullo, un roce de pasiones ocultas, el gemido de la seda como acompañamiento de nuestra indigente balada homosexual. El rojo amanecer de Willy Odo, o el rasguño letal de la doncella travesti. Sobre todo a esa hora de tanto tráfico, el cortejo fúnebre recorrió las calles del centro, venteando el púrpura de las banderas. Como un paréntesis de historia, pasó entre los comerciantes ambulantes, las bocinas de las micros y los gritos estrangulados de las juventudes comunistas que no dejaron de corear la Internacional a todo tarro, sin ton ni son, sin precisar dónde poner la emoción, en qué frase, en qué verso combativo de aquella gloriosa marcha. Más bien desconcertados, sin saber dónde acentuar la rabia, dónde apuntar al asesino del Willy, muerto a manos de la noche cafiola y travesti. El funeral no tenía la espectacularidad de otros cortejos de izquierda en la pasada dictadura. Apenas media cuadra de caras famosas y destembladas por el asombro. Algún político, algún figurín de teleserie y la murga bulliciosa de máscaras, zancos y saltimbanquis de teatro callejero, conocidos de Willy Odo, uno de los integrantes de Quilapayún,
el grupo musical pionero del neofolclor revolucionario, recién retornado al Chile democrático, recién instalado en Santiago, aun cuando al Willy le costaba relacionar esta puta ciudad moderna con el pueblucho que dejó al partir como refugiado político, cuando tenía tantos planes y proyectos como agente cultural de la municipalidad. Y se lo pasaba recorriendo las calles en su autito, conversando con la gente, recogiendo antecedentes de todo lo ocurrido en el país de su ausencia, porque, la verdad, este era un Chile desconocido para el Willy de tantos años lejos, cantando las mismas canciones, la misma plegaria del labrador para gringos solidarios, la misma cantata de Pueblo unido jamás será vencido, que tanto emocionaba a los italianos chupando pastas con tuco. El mismo potito embarrado del niño Luchín para la elegancia francesa, las mismas ouijas dolorosas de la Violeta Parra, reestrenadas 1000 veces para la piedad europea. El mismo avión, los mismos estadios y penas de exiliados entonando la cueca del regreso, comiendo la empanada sintética y la humita de choclo congelado. Era mucho revolotear por el mundo, como la paloma roja expulsada del arca que nunca encontraba su islita. Y luego, después del diluvio, recién regresado, después de tanto cantar la protesta del martirio chileno, venir a encontrarse con esta muerte de tango, de página amarilla, de riña callejera, esta muerte sin ideología, de otra partitura musical, bolereada por el alcohol y la euforia de trasnoche, porque el Willy nunca imaginó que ese sábado la ciudad llevaba un aguijón en el estómago. El Willy ya nunca sería tan feliz como esa última fiesta. Nunca más se vería tan buen mozo con ese atractivo madurón de los soñadores que musicaron la gesta, con tanto amigo, tanto reencuentro, tanta gente cultural y artistas raros que tornaban y tornaban brindando por el Santiago post-90. Por eso, cuando se acabó el alcohol y todos se fueron a un lugar underground a seguir la fiesta, el Willy aún necesitaba estrechar su abrazo de retorno con la calle patipelá y lujuriosa. Aún le faltaba conversar cara a cara con la urbe pringada por el deseo ambulante. Sobre todo al hundir el acelerador y llegar a la ganada Plaza Italia, la diva de los mitines, la estrella del no, el epicentro de todas las marchas, donde flameó la primera bandera del plebiscito, donde el bar Prositco repleto aún humeaba del maraqueo sodomita de las cervezas. Y allí, justamente, bajo el neón azuloso, la pendejuela Patín ofreciendo sus 17 veranos de encanto travesti. Tan joven que de lejos pasaba por mujer, tan lampiña que hasta de hombre en la penumbra pasaba por mina la diabla, tan niñita y ya laburando esos trotes. Y quizás, si el Willy no la hubiera visto, si no hubiera chispeado el taco coliza en esa acera, llamándolo, frenándolo el auto para echarla arriba, como quien se rapta un maniquí o una esquina en la ciudad para alargar la farra del nunca amanezca. Y si solo hubiera sido eso, una canción de Serrat, una metáfora que pasa de largo, un deseo perlado en un rostro que se fuma el tráfico. Si no hubiera estado el semáforo en rojo, más encima en rojo. Tal vez si la macosa hubiera sabido quién era el Willy, si hubiera escuchado por casualidad al Quilapayún en el retumbar de su cultura disco, si por lo menos no hubieran hablado de tarifas enfriando la comedia sentimental, si no se hubiera atravesado el precio de la carne musicalizado por todos los pobres del mundo. Esa tensión del tanto por cuanto, el forcejeo, el tira y afloja, el mi pagayo me bajo, porque la pendeja no tenía sueños románticos que alteraran su tranza prostibular. Había una familia que mantener y por eso estaba trabajando. No tenía tiempo para conversar del ayer y menos para escuchar canciones de protesta. Se lo dijo. Y él pareció no escucharla. Y ella, amurrada, tragó saliva.
Y él miraba afuera como si lloviera, y ella insistió con lo de la plata. Y él se rió, pensando que no era por eso. Y ella quiso bajarse del auto, y él la sujetó de nuevo. Y ella apretó algo en su cartera, y él solo quería abrazarla. Y ella no entendió el qué. Y él estiró el brazo, y ella hundió el puñal en la axila del Willy. Porque nunca quise matarlo, dijo en la tele temblorosa la pendeja. Solamente darle un pinchazo para que se asustara, y por eso salió huyendo, sin saber que en la insignificante cortaplumas había roto esta arteria del sobaco que desangra el cuerpo en 5 minutos. La vida no era eterna, como decía la canción de Víctor Jara, y la mala sangre con la mala leche son hermanas de la misma suerte. Ella, con sus cortos años, ya lo sabía. Por eso enfrentó la prensa a cara lavada, más bien prisionera de su fatal adolescencia, cautiva de la noche pelleja, hizo ingrato porvenir. Cantó su vida como si doblara una canción. Lo dijo todo, no omitió ningún detalle, cargando, analfabeta, la responsabilidad de asesinar a un mito. Posó mansa, sumisa y nerviosa para el golpe eléctrico de los flashes. Cruzó, casi transparente por el odio de la izquierda, como si desfilara bajo un aluvión rosado de copihue. Dijo a todo que no, como diciendo que sí, pero fue enfática al aclarar que no era un crimen político. Y por esa función televisiva le dieron varios años de condena. Largas vacaciones en la penitenciaría, en el siniestro patio que congrega a las locas convictas. Allí no tuvo problemas. Al reencontrarse con viejas amigas, de patín, mohosas tras los barrotes. Tampoco le fue difícil ganarse un novio con su juventud, en esa jungla de machos templados por el encierro. Asimismo, con tanta facilidad como quien pisa un chicle, se pegó la sombra, que en el sidario penitencial crece como musgo venenoso por las paredes. Las desgraciadas nunca vienen solas. La colegiala travesti lo sabía desde chiquitita. Por eso no le pareció tan terrible esta catacumba terminal. Ni siquiera los alaridos a medianoche, ni esos brochazos de sangre que decoraban las celdas continuamente. Quizás la pendeja, después de escuchar el quilapayún en los cassettes que le prestaron los presos políticos, luego de oír por horas en esta carta me dicen que cayó preso mi hermano, tal vez se encontró con un Willy que hubiera deseado conocer en otro momento. A lo mejor por eso asumió el SIDA como una doble condena, privada y sentimental, pensando que la vida era sabia, pero que a veces tan injusta, por donde pecas, pagas, al degollar un gorrión con la caricia de un filo. Carrozas Chantilly en la Plaza de Armas. Parece revivir desde el pasado el fuego que ardió bajo cenizas. El tiempo y la distancia no lograron apagar. Lucho Barrio. En España a los homosexuales mayores les dicen carrozas. Así fueran arrugados carruajes que sentados en la Plaza de Armas esperan pacientes levantar algún cochero, algún taxiboy que por unos pesos les engrase el vaivén de las caderas acolchado por la celulitis. Acá en Chile pueden ser los tíos o padrinos jubilados a los que nunca se les conoció una novia y envejecieron contestando la pregunta odiosa del casamiento con un reiterado ¿para qué si soltero se la pasa tan bien? Y aunque la familia siempre tuvo la certeza, insisten con la mascarada social que repite, Dios tan mañoso, ¿qué mujer lo va a soportar? De esa forma, el rótulo del tío solterón es la sutileza que enmarca en blondas de castidad a la vieja loca,
archivada como magnolia seca en el desván familiar, casi confundida con fotos de abuelas y actrices del cine mudo, como un extra de película doméstica que nunca alcanzó el protagonismo de los azahares, que se fue ajando en la aparente vida de eunuco, decorador de torres. La esquina frágil de la familia, reforzada por clichés que hablan de la solitaria arma artística del tío, su exquisito buen gusto, su especial rococó para poner la mesa engalanando a la sobrina que se casa, poniéndole tules y merengues con sus manos de cigüeña vieja. Las tías Carrozas, por lo general, hablan, remontándose a una nostalgia imaginada. Escenografían su anónimo pasar con leyendas empolvadas que encuentran en el cine añejo su simulacro perfecto. Ellas son las únicas que recuerdan los chismes dorados de esa perdida actriz. La que te dije, la que le decían, aquella, la del lunar, ¿te acuerdas? Esa que nunca fue elegida para el papel, eterna postulante, pretérita incansable. La otra. Para ellas no existe la historia real a través del relato fílmico que reinventan las verdades del pasado. Con su narrativa deliriosa, iluminan las ruinas, sobreponiendo el esplendor Metro-Goldwyn-Mayer y Columbia Pictures a testimonio verificable. Así, para las tías Colas, la entrada de Elizabeth Taylor en Roma dejó a la verdadera Cleopatra como reina del Colegio Pombo. Esa reina hollywoodense es la única que reconocen, agregando en su defensa que todas sus joyas, diamantes, zafiros, esmeraldas y rubíes eran de verdad, así como los cientos de extras que arrastraban el trono, musculosos, bronceados, bien comidos, bien pagados con dólares, no como 4 pelagatos esclavos tan flacos, desmayándose con los latigazos que le daba la vieja egipcia del cuento. ¿Y para qué hablar de la Biblia escrita? Ese libro ahumado de tanto cordero en sacrificio, pecados y castigos, tanto misterio indescifrable, en ese latín de puras X, arameos, hititas, parábolas y refraneos simbólicos que cuesta un mundo entender con su jerigonza divina. No hay mejor traducción que la cinematográfica. Es Technicolor, entretenida, súper corta, con ese Charlton Heston como Moisés, de regias piernas con su minifalda dorada, y esos centuriones romanos con pollera de cuero y botitas barbarella, y los gladiadores esclavos del músculo, bien comidos, bien potentes, con su cuerada aceituna a todo sol en la arena del circo, con su pequeñísimo taparrabos, a punto que el zarpazo del león lo deje en bolas, a punto que se corte la tirita de la zunga, y entonces el felino debe lidiar con esa anaconda liberada de la esclavitud. Porque el cine sugiere ese claroscuro erógeno de la memoria religiosa, privilegia el oro púrpura de la imagen pagana, muestra lo que el libro oculta y reprime con su manuscrito moral. La versión cinéfila de la historia frivoliza sus personajes, reemplaza la gesta heroica por el montaje decorativo que lleva como emblema el contrato lucrativo de las estrellas. El cine antiguo es la Biblia bibliográfica de las tías Carrozas, y su fanatismo de oropel nubla las autenticidades arqueológicas con el fulgor del montaje. Deja para el recuerdo el guión por la historia, la foto por lo real y su perfil de loca fantasiosa por el frontis de la cara tristada que delata en The End sin campanas de su propia película. La mentira Technicolor de un destino gris que se devela en el bostezo aburrido de los sobrinos. Pero las tías homosexuales no se conforman solo con el mito. Traicionan su relato de vírgenes cautivas cuando giran en la plaza de armas bajo el toldo de su sombrero. Van y vienen entre la gente con sus eternos abrigos de tweed y bufanda en boa del cuello. Esas heladas tardes de abril, cuando los abuelos se enroscan en las frazadas buscando tibieza para huir de la gripe.
Ellas desafían la vejez, rengueando por los jardines escarchados de la plaza. Patinan la tarde, ofreciendo su arrugado corazón a los jóvenes sureños que llegan a conocer la urbe. Guasos despistados, que son fáciles de deslumbrar por la invitación del hot dog y la cerveza. Después, la educación provinciana paga el consumo en la pieza del abuelo. Los carrozas se quedaron pegados al patinaje tránsfuga de una ciudad remozada por el modernismo. Todo cambia. Se levantan torres de espejo y caracoles comerciales donde revolotean los liceanos. Se remueven las estatuas, se cambian placas de acuerdo al gobierno de turno. Los alcaldes coquetean a los comerciantes y ambulantes. Los obispos pasean sus vírgenes al vaivén de los incenciarios que humean. Se te quema la cartera, niña, bromea alguna. No seas hereje, le contesta otra. Y todo sigue girando en la centrífuga paseante de los carrozas, pastoreando la plaza. Cateando al joven cafille proletario, con quien compartir la jubilación a cambio de sus favores erectos. La vida es eterna para su obsesión de loca megateria, siempre al aguaite, siempre dispuesta a capturar esa mirada del taxi boy, ese visaje puto que contempla tarifa y pieza arrendada con los escasos pesos de la beneficencia estatal. Un sueldo mísero para los años que tuvo que soportar en esa oficina pública donde le decían Alfredito, con ese tono empequeñecedor, disfrazado de afecto. Cuando él sabía que en su ausencia el chistoso de la oficina lo imitaba, contoneándose, acentuando sus modales rififí para servir el café, y todos se reían, hasta esa secretaria solterona que le juraba amistad. Él siempre supo que en cualquier error suyo de papeleos dejaba de ser Alfredito, pasaba al maricón Alfredo, a secas. Por eso la pobre mesada de la jubilación es un pálido subsidio para tanto mal rato. Una limosna que apenas le alcanza para pagar el arriendo, teñirse el pelo de caoba, comprarse los remedios y libar leche con plátano una vez a la semana. Nada más, porque el amor está lejos del verso que le recitan los cafilles cuando lo confunden por millonario. Aunque, a veces, tal vez a Alfredo le gusta que lo confundan por maricón rico, porque son más cariñosos, le doran la píldora, le dicen que ni se nota la edad, que está súper bien, que se ve re joven, y hasta le hablan de irse a vivir juntos, a rematar los últimos latidos cardíacos a pura cacha mentolada. Pero cuando entran en el pórtico desnutrido del conventillo donde vive, al empujar la puerta de la piedra, al encontrar la cama revuelta y el cepillo de dientes en un vaso, al mirar con asco la vacinica saltada y una taza con restos de café, se ponen groseros y les aflora el lumpen que apurado reclama las monedas. Y se van, casi huyendo, después de una chupada lacia y la recomendación de no lo mordáis, o vieja. Los carrozas de la plaza fingen eternidad, estacionados en el mismo banco cuando llega la primavera. Entonces cambian de piel y felices de haber pasado agosto, reciben el calorcillo vistiendo guayabera y zapatos blancos, casi pololas, aligeran al trote al compás del orfeón que retumba en la pérgola azulada de No me olvides. Casi tímidas, ocultan la mirada lujuriosa tras las gafas oscuras. Perfumadas, oliendo a jabones y polvos de ciruela, se pasean tomando un helado de barquillo, tratando de seducir chicos con el lengüeteo baboso que sorbe el ice cream. ¿Un heladito, chiquillos?, preguntan a los estudiantes, que enrojecen imaginando la felatio nevada de esa trompa hirviendo. Pareciera que las tías protegidas por sus refajos de lana fueran inmunes a las sombras idáticas. Sus cuerpos fofos de nalgas colgantes, sus piernas flacas, agarrotadas de varices morados, tan lejos de ser un atractivo para los jóvenes que sueñan cohetear con sus pares de muslos duros y cola prominente. Quizás ese reflejo narciso las salva.
la negación del cuerpo senecto para el consumo sexual, que promueve la empresa Peter Pan, las aísla del riesgo, las hace conformarse con la felatio de 5.000 pesos, más barata, más segura, y quitándose la placa de los dientes, la hacen su mamante especialidad. Como si en la libación se fugaran costras de tiempo, rejuvenecieran de regreso a la cuna, hambrientas y lactantes, para reflorar sus encías huecas con el dulce néctar de la juventud. El peligro es mínimo, y la pasión succionante adormece al joven que disuelve su ocio en ese absorber. Las tías longevas se ríen de los condones de colores. Ellas no practican la penetración, no porque les desagrade. Argumentan que es una lata desnudarse con este frío y mostrar su escultural cuerpo que se negó al ojo de Visconti, que es tan delicado como una lágrima de hielo que al mirarlo se derrite. Pero hay veces que también las tías se dejan desnudar por un guante tarifado. Cuando el taxi boy tiene un filamento de lengua Mastroianni, cuando le hace creer que la sucia pileta de la plaza es la Fontana di Trevi, y Anita Ekberg está muy gorda para repetir la zambullida de la Dolce Vita, entonces las manos del Pendex, sedientas de monedas, le arrancan el corpiño, le sacan el refajo, la descueran de camisetas y calzoncillos de franela, la dejan a contraluz, en pose de Venus sujetándose la charcha. Y así se acerca, macizo y dispuesto a destemplarla. Pero ella, sin deshacer la esfinge, precavida como la experiencia le enseñó, detiene su marino a la entrada de la cueva, ataja el torpedo en su máxima latencia y saca un condón tejido a crochet, plastificado la dureza peligrosa. Ahora sí, dice campante, las reliquias se tocan con guante. El condón para las madrinas del ayer es como una servilleta bordada que se guarda en alcanfor, que se usa en ocasiones especiales para servirse alguna delicatessen, un postre de abuelas que se come rara vez. Así fuera un presente de cumpleaños, envuelto y encintado por el rito carifoso de la precaución. Después, pasado el festín, retirado el preservativo, lo lavan y lo tienden a secar junto a su ropa interior pasada de moda. Lo perfuman, lo guardan para una próxima vez que se repita el fin de su imaginaria cinecittà, cuando falte la estrella tetona afectada por una rara jaqueca, y Antinioni, desesperado, se fije por primera vez en ella. Una eterna postulante, y Miguel Ángel, tan lindo él, descubra su especial forma de mirar, la textura sedienta de sus ojos. Entonces la llame para el papel, haciéndole una seña. Y ella, confundida, mirando en derredor, se pregunte con la mano en el pecho, ¿será a mí? Y junto a ese galán morenazo y cafiolo, haga la escena de amor gorgoreando suspiros cacheros, encaramada en la carroza que rumbea al amanecer, una tibia noche de plaza romana. Loco afán. Vadeando los géneros binarios, escurriéndose en la postal sepia de la familia y sobre todo escamoteando la vigilancia del discurso, más bien aprovechando sus intervalos y silencios, entre medio y a medias, reciclando una oralidad del detritus como alquimia excretora que demarca el goce esfinteral de su crónica rosa. Me atengo a la perturbación de este aroma para comparecer con mi diferencia. Digo minoritariamente que un meollo o ranura se grafia en su micropolítica constreñida. Estítica por estética, desmontable en su mariconaje striptecero, remontable en su desmariconaje oblicuo, politizante, para amar y comprenderse. Desde un imaginario ligoso, expulso estos materiales excedentes para maquillar el deseo político en opresión. Devengo coleóptero, que teje su miel negra. Devengo mujer, como cualquier minoría. Me complicito en su matriz de ultraje. Hago alianzas con la madre indolatina.
y aprendo la lengua patriarcal para maldecirle. Parodiando su verticalismo, oblicuándome una vez más desde las peluquerías y barriales de la hermandad travesti, sacudiéndonos las plumas del derrumbe ideológico que jamás nos contuvo. Más bien para que el viento de la fuga utópica no nos alcance con su depresión, porque nunca participamos de estas causas liberacionistas, doblemente lejanos del mayo 78, demasiado sumergidos en la multiplicidad de segregaciones, porque la revolución sexual hoy, reenmarcada al estatus conservador, fue eyaculación precoz en esos callejones del tercer mundo, y la paranoia sidática echó por tierra los avances de la emancipación homosexual. Ese loco afán por reivindicarse es el movimiento político que nunca fue. Quedó atrapado entre las gasas de la precaución y la economía de gestos dedicados a los enfermos. Poco o nada que hacer con este hospital de naufragio varado en nuestra deshilachada costa. Un movimiento gay del que no participamos y sin embargo nos llega a su resaca contagiosa. Una causa del mundo desarrollado que ojeamos a la distancia, demasiado analfabetos para articular un discurso, demasiadas trenzas sueltas coqueteándole al poder, demasiados penes cesantes para preocuparse de otra cosa. Enclaustrados en la sordidez del gueto, cosiendo la pilcha para la discoteca clandestina o echándole el guante a un poblador en el terciopelo raído de un rotativo. Mientras en Valparaíso los travestis eran arreos a culatazos a los barcos de la marina, para nuestra memoria la película de Ibáñez y su crucero del horror. Pero entonces nadie creía que eso era cierto, y por último, esos cuerpos escarchados de moretones eran desechos ordinarios de la homosexualidad criolla que hojeaba en las revistas de moda las imágenes importadas del Gay Parade Internacional. Soñándose en California o juntando las chauchas para participar de esa euforia, tan distante de esta realidad ilegal de crímenes impunes, del goteo de maricas charqueados por la tinta roja de algún diario, expuestos en su palidez de castigo, como reiteración de las puñaladas en el borde plateado de la costilla apátrida. Cadáveres sobre cadáveres. Dejen nuestra historia en punto cruz lacre. Un cordón de costras borda el estandarte de raso, revenido en aureolas de humo que desordenaron las letras, separando en estratificaciones de clase a locas, maricas y travestis de los acomodados gays en su pequeño arribismo traidor. Doble marginación para un deseo común, como si fueran pocas las patadas del sistema, los arañazos de la burla cotidiana o la indiferencia absoluta que los partidos políticos y de las reivindicaciones del poder homosexual que vimos empequeñecido por la lejanía. Aterrados por el escándalo, sin entender mucho la sigla gay con nuestra cabeza indígena. ¿Acaso no quisimos entender y le hicimos el quite a tiempo? Demasiados clubes sociales y agrupaciones de machos serios. ¿Acaso estuvimos locas siempre? Locas, como estigmatizan a las mujeres. ¿Acaso nunca nos dejamos precolonizar por ese discurso importado? Demasiado ideal para nuestra loca geografía. Demasiada militancia rubia y musculatura dorada que sucumbió con el crisol pavoroso del VIH. Entonces, ¿cómo hacernos cargo hoy de dicho proyecto? ¿Cómo levantar una causa ajena transformándonos en satélites exóticos de esas agrupaciones formadas por mayorías blancas a las que les dan alergia a nuestras plumas, que hacen sus macrocongresos en inglés y por lo tanto nuestra lengua indoamericana no tiene opinión influyente en el diseño de sus políticas? Asistimos como hermanos menores desde nuestro tartamudeo indigenista. Decimos sí, sin entender, acomplejados por el relámpago pulcro de las capitales europeas. Nos pagan pasaje y estadía, nos muestran su mundo civilizado. Nos anexan a su pedagogía dominante y cuando nos vamos barren nuestras huellas embarradas de sus alfombras sintéticas.
¿Cómo reconocernos en la estética gas, azulada N, torturante en los pezones atravesados por alfileres de ancho? ¿Cómo complicitarnos con esos signos masculinos palopizados en cuero, cadenas y todos sus fetiches sadomasoquistas? ¿Cómo negar el mestizaje materno con estas representaciones de fuerza que hoy se remasculinizan en paralelismos misóginos adheridos al poder? Lo gay se suma al poder, no lo confronta, no lo transgrede. Propone la categoría homosexual como regresión al género. Lo gay acuña su emancipación a la sombra del capitalismo victorioso. Apenas respira en la horca de su corbata, pero asiente y acomoda su trasero lacio en los espacios coquetos que le acomoda el sistema. Un circuito hipócrita que se desplaza para configurar otra órbita más en torno al poder. Quizás América Latina travestida de traspasos, reconquistas y parches culturales que, por superposición de injertos, sepulta la luna morena por su identidad, aflore en un mariconaje guerrero que se enmascara en la cosmética tribal de su periferia. Una militancia corpórea que enfatiza desde el borde de la voz un discurso propio y fragmentado, cuyo nivel más desprotegido por su falta de retórica N, orfandad, política, sea el travestismo homosexual que se acumula lumpen en los pliegues más oscuros de las capitales latinoamericanas. Tal vez lo único que decir como pretensión escritural desde un cuerpo políticamente no inaugurado en nuestro continente sea el balbuceo de signos y cicatrices comunes. Quizás el zapato de cristal perdido esté fermentado en la vastedad de este campo en ruinas, de estrellas y martillos semienterrados en el cuero indoamericano. Quizás ese deseo político pueda zigzaguear rasante estos escampados. Quizás este sea el momento en que el punto corrido de la modernidad sea la falla o el flanco que dejan los grandes discursos para avisorar a través de su tejido roto una vigencia suramericana en la condición homosexual revertida del vasallaje.